Saṭṭhasuttānaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Therāpi bhikkhave vātthāhaṃ saṅkiliṭṭhaṃ malagahitaṃ. Dhammenaṃ rājako yasmiṃ yasmiṃ riṅgajāte upasaṃhareyya, yadi nīlakāya, yadi pītakāya, yadi lohitakāya, yadimaṃ seṭṭhakāya, dūraṭṭhavaṇṇamevassa aparisuddhavaṇṇamevassa. Taṃ kissa hetu? Aparisuddhassa bhikkhave vāṭṭhassa. Evameva kho bhikkhave citte saṅkiliṭṭhe duggati paṭikaṅkhā. Therāpi bhikkhave vāṭṭhāhaṃ parisuddhaṃ pariyodātaṃ. Dhammenaṃ rājako yasmiṃ yasmiṃ riṅgajāte upasaṃhareyya, yadi nīlakāya, yadi pītakāya, yadi lohitakāya, yadimaṃ seṭṭhakāya, dūraṭṭhavaṇṇamevassa aparisuddhavaṇṇamevassa. Taṃ kissa hetu? Parisuddhassa bhikkhave vāṭṭhassa. Evameva kho bhikkhave citte asaṅkiliṭṭhe duggati paṭikaṅkhā. Ime ca bhikkhave cittassa upakilesā. Avijjā vītamā lobho cittassa upakileso. Byāpādo cittassa upakileso. Kodho cittassa upakileso. Upanāho cittassa upakileso. Maggo cittassa upakileso. Palāso cittassa upakileso. Issā cittassa upakileso. Macchariyaṃ cittassa upakileso. Māyā cittassa upakileso. Saṭṭheyyaṃ cittassa upakileso. Stambho cittassa upakileso. Sārambho cittassa upakileso. Māno cittassa upakileso. Atimāno cittassa upakileso. Mado cittassa upakileso. Pamādo cittassa upakileso. Kho so bhikkhave bhikkhu avijjā vītamā lobho cittassa upakilesoti. Iti viditvā avijjā vītamā lobhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Byāpādo cittassa upakilesoti. Iti viditvā byāpādaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Kodho cittassa upakilesoti. Iti viditvā kodhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Upanāho cittassa upakilesoti. Iti viditvā upanāhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Maggo cittassa upakilesoti. Iti viditvā maggaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Palāso cittassa upakilesoti. Iti viditvā palāsaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Issā cittassa upakilesoti. Iti viditvā issaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Macchariyaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā macchariyaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Māyā cittassa upakilesoti. Iti viditvā māyaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Saṭṭheyyaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā saṭṭheyyaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Stambho cittassa upakilesoti. Iti viditvā stambhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Sārambho cittassa upakilesoti. Iti viditvā sārambhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Māno cittassa upakilesoti. Iti viditvā mānaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Atimāno cittassa upakilesoti. Iti viditvā atimānaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Mado cittassa upakilesoti. Iti viditvā madaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Pamādo cittassa upakilesoti. Iti viditvā Pamādaṃ cittassa upakiletaṃ pajahati. Yato kho bhikkhave bhikkhuno abhijjhā vītamālobho cittassa upakiletoti, iti viditvā abhijjhāvītamālobho cittassa upakileto pahīno hoti. Byāpādo cittassa upakiletoti, iti viditvā byāpādo cittassa upakileto pahīno hoti. Kodho cittassa upakiletoti, iti viditvā kodho cittassa upakileto pahīno hoti. Upanāho cittassa upakiletoti, iti viditvā upanāho cittassa upakileto pahīno hoti. Maggo cittassa upakiletoti, iti viditvā maggo cittassa upakileto pahīno hoti. Pahāto cittassa upakiletoti, iti viditvā pahāto cittassa upakileto pahīno hoti. Ittha cittassa upakiletoti, iti viditvā ittha cittassa upakileto pahīno hoti. Macchariyaṃ cittassa upakiletoti, iti viditvā macchariyaṃ cittassa upakileto pahīno hoti. Māyā cittassa upakiletoti, iti viditvā māyā cittassa upakileto pahīno hoti. Tāṭheyyaṃ cittassa upakiletoti, iti viditvā tāṭheyyaṃ cittassa upakileto pahīno hoti. Ṭhambho cittassa upakiletoti, iti viditvā ṭhambho cittassa upakileto pahīno hoti. Tālambho cittassa upakiletoti, iti viditvā tālambho cittassa upakileto pahīno hoti. Māno cittassa upakiletoti, iti viditvā māno cittassa upakileto pahīno hoti. Atimāno cittassa upakiletoti, iti viditvā atimāno cittassa upakileto pahīno hoti. Mado cittassa upakiletoti, iti viditvā mado cittassa upakileto pahīno hoti. Pamādo cittassa upakiletoti, iti viditvā pamādo cittassa upakileto pahīno hoti. To buddhe avijjāpattāya diṭṭhinā samannāgato hoti. Itipi to bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Dhamme avijjāpattāya diṭṭhinā samannāgato hoti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Saṅghe avijjāpattāya diṭṭhinā samannāgato hoti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yathoti kho panassa sataṃ hoti vantaṃ muttaṃ pahīnaṃ paṭinissajjaṃ, so buddhe avijjāpattāya diṭṭhinā samannāgato miti labhati atthavedaṃ, labhati dhammavedaṃ, labhati dhammūpasañhitaṃ pāmojjaṃ. Pamuditassa pīti jāyati, pītimanasā kāyo pasambhati, pasatthakāyo sukhaṃ vedayati, sukhino cittaṃ samādhiyati. Dhamme saṅghe avijjāpattāya diṭṭhinā samannāgato miti labhati atthavedaṃ, labhati dhammavedaṃ, labhati dhammūpasañhitaṃ pāmojjaṃ. Pamuditassa pīti jāyati, pītimanasā kāyo pasambhati, pasatthakāyo sukhaṃ vedayati, sukhino cittaṃ samādhiyati. Yathoti kho pana me sataṃ vantaṃ muttaṃ pahīnaṃ paṭinissajjanti labhati atthavedaṃ, labhati dhammavedaṃ, labhati dhammūpasañhitaṃ pāmojjaṃ. Pamuditassa pīti jāyati, pītimanasā kāyo pasambhati, pasatthakāyo sukhaṃ vedayati, dukkhino cittaṃ samādhiyati. Takkho so bhikkhave bhikkhu evaṃ sīlo evaṃ dhammo evaṃ pañño sālīnaṃ sepi piṇḍapātaṃ bhuñjati vīsitakārakaṃ anekasūpaṃ anekabyañjanaṃ, neva tattha hoti antarāyā. Yathāpi bhikkhave vaṭṭhaṃ saṅkiliṭṭhaṃ malagahitaṃ icchotakaṃ āgamma parisuddhaṃ hoti pariyodātaṃ okkamukhaṃ vā panāgamma jātarūpaṃ parisuddhaṃ hoti pariyodātaṃ. Evameva kho bhikkhave bhikkhu evaṃ sīlo evaṃ dhammo evaṃ pañño sālīnaṃ sepi piṇḍapātaṃ bhuñjati vīsitakārakaṃ anekasūpaṃ anekabyañjanaṃ, neva tattha hoti antarāyā. So mettāsahagatena cetasā ekadissaṃ pharitvā viharati, tathā dutiyaṃ tathā tatiyaṃ tathā catutthaṃ, iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettāsahagatena cetasā vipulena mahākaṇena appamāṇena aveyena abyāpajjhena pharitvā viharati. Karuṇāsahagatena cetasā, muditāsahagatena cetasā, upekkhāsahagatena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvā viharati, tathā dutiyaṃ tathā tatiyaṃ tathā catutthaṃ, iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ upekkhāsahagatena cetasā vipulena mahākaṇena appamāṇena aveyena abyāpajjhena pharitvā viharati. So atthi idaṃ atthi hīnaṃ atthi paṇītaṃ atthi imassa saññāgatassa uttariṃ nissaraṇanti pajānāti. Tattha evaṃ jānato evaṃ passato kāmasavāpi cittaṃ vimuccati, bhavāsavāpi cittaṃ vimuccati, avijjāsavāpi cittaṃ vimuccati. Vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, bhikkhu sīnāto antarena sīnānenāti. Tena kho pana samayena Suṇḍarikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavato avidūre nisinno hoti. Atha kho Suṇḍarikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Gacchati pana bhagavā Gotamo Bāhukaṃ nadiṃ sīnāyitunti. Kiṃ brāhmaṇa Bāhukāyā nadiyā, kiṃ Bāhukā nadī karissatīti. Lokasammatā hi bho Gotama Bāhukā nadī, bhojanassa puññasammatā hi bho Gotama Bāhukā nadī, bhojanassa. Bāhukāya pana nadiyā bahujano pāpakammaṃ kataṃ pavāhetīti. Atha kho bhagavā Suṇḍarikabhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ gāthāhi ijjhapāsi: Bāhukaṃ adhigaggañca gayaṃ Suṇḍarikamapi, Sarasatiṃ Pāyāgañca atho Bāhumatiṃ nadiṃ, niccaṃ pibyālo pekkhanto kaṇhakammo na sujjati. Kiṃ Suṇḍarikā karissati, kiṃ Pāyāgā kiṃ Bāhukā nadī, veriṃ kataṃ kimpi taṃ naraṃ. Na hīnaṃ sotaye pāpagāminaṃ, suttassa ve sadā bhikkhu, suttasupasado sadā, suttassa cittakammassa, sadā samijjhate vataṃ. Idheva sīnāhi brāhmaṇa sabbabhūtesu karohi khemataṃ. Tace musā na bhānāti, tace bāṇaṃ na hiṃsati, tace adinnaṃ na dīyati, saddahāno amicchari. Kiṃ kāhāsi gayaṃ gantvā, udapānopi te kayāti. Evaṃ ukte Suṇḍarikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Appekkhanā puggotamā, appekkhanā puggotamā. Seyyathāpi puggotama nikkussitaṃ vā ukkuseyya, paṭisaraṇaṃ vā vivareyya, mūlatā vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā tilapicco taṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhantīti. Evamevaṃ buddhagottamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Etāhaṃ bhavaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Labheyyahaṃ buddho gotamassa santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadanti. Alattha kho sundarikā bhāradvājo brāhmaṇo bhagavato santike pabbajjaṃ alattha upasampadaṃ. Acirapasampanno kho panāyasmā bhāradvājo eko rūpakaṭṭho appamādo ātāpī pahitattho viharanto na siyā ceva yadatthāya kulaputtānaṃ sāmadeva akāyasmānaṃ kāriyaṃ pabbajjanti. Tadanuttaraṃ brahmacariyāpariyosānaṃ ṭhitavā dhamme sayaṃ abhiññāya sacchi katvā upasampajja viharati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti abhiññāti. Aññataro kho panāyasmā bhāradvājo arahataṃ ahosīti. Vatthusuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sattamaṃ.